De Mënsch ass wichteg. Et gi Leit, déi hale bei der Energietransitioun, Dir hutt virdrun en Ziffer gesot, oder net, deen bal 20 Prozent hunn e Problem, also sinn un der Grenz vun der Energieaarmut, äh, vun der ja, voilà. Aarmut. Aarmut, Aarmut, pardon. An do gehéiert och zu d'Energieaarmut äh, do dobäi. Déi Iwwergangsphas vun de fossilen Energien an déi aner Energieformen, déi kascht, gëtt gesot, dat ass ze deier op der enger Säit, op der aner Säit soll een dann awer Leit äh, ënnerstëtzen. Do si Saachen ugeduet. Äh, ënnerstëtzen d'Piraten och déi kleng Leit? Jo. Dat ass warscheinlech dat, wou am meeschte muss gemaach ginn, wa mer déi Energieaarmut wëllen an de Grëff kréien, d'Aarmut tout court an de Grëff wëlle kréien, well een, deen aarm ass, ka sech do guer net draus befreien a consomméiert meeschtens déi deierste Form vun Energie. Dat ass zu Lëtzebuerg de Fall. well ech e Locataire sinn a guer net beaflosse ka wéi mäi Proprietär säin Haus sanéiert oder wéi eng Energiequellen en notzt, dat heescht meng Niewekäschten explodéieren. Dat ka si natierlech och do muss mer Ureizer schafen, datt och Residencen sanéiert ginn an och Residencen nei Heizsystemer kréien, Wärmepompele kréien. A wann dat muss iwwer Virfinanzéierungen oder staatlech Kautionnementer goen, dann kann dat eng vun de Piste sinn. Dat kann awer och iwwer Power Purchase oder Energy Purchase Agreements goen, wou een u sech weiderhin dat nämmlecht bezilt wéi haut, datt ee seng Niewekäschten afréiert an eben dann och et och opmécht fir zum Beispill ee Pensiounsfong, dee jo e gewëssene Rendement muss maachen, mee firwat och net e Livret A fir privat Leit, déi Geld hunn, fir ze plazéieren, déi do e klenge Rendement, sécher manner wéi déi aktuell Zënssituatioun, mee vläit mat 3 oder 4 Prozent remuneréiert, awer dofir garantéiert remuneréiert op 20, 25 Joer kënnen de Leit hëllefen, nei Energieformen ze deployéieren. Also vläit eng international Solidaritéit spille loossen an och kucken, datt mer grad déi Äermsten, déi, déi haut am meeschte fir d'Energie bezuelen, obwuel se am mannsten hunn, esou ënnert d'Äerm gräifen, datt dat net méi de Fall ass. Fir politesch eppes ëmsetzen ze kënnen, kënnt et dorops un, datt d'Leit de Wee matginn. Dat ass Kommunikatioun, mee et ass awer och virun allem de Leit explizéieren, wat se dovunner hunn. Ech versti bis haut net, firwat mer net méi Energiekooperativen hunn. Ech ka mer dat nëmmen doduerch erklären, datt mer et ze bürokratesch gemaach hunn an datt mer et deelweis och ze komplex gemaach hu fir jiddwereen ze verstoen, wat en dovunner huet. Gläichzäiteg musse mer natierlech och do d'Gemenge mat an d'Verantwortung huelen, déi e groussen Effet fédérateur kënne spillen, wann et ëm lokal Produktioune geet. A fir kënnen dann politesch eppes ëmzesetzen, muss een d'Leit mathuelen, muss een hinne soen, wat se dovunner hunn, muss ee se nees och eventuell och ënnerstëtzen. Dat heescht och esou Punkte wéi Energieaarmut, fir déi, deen sech keng Photovoltaikanlag elo leeschte kann oder een, deen an enger Wunneng ass, wou en vill Heizkäschten huet. Fir eis ass dat extrem wichteg. Mir stellen de Mënsch an de Mëttelpunkt an et soll jiddweree kënnen esou liewen, dezent liewen an och déi Transitioun kënnen op seng Aart a Weis matmaachen. Do ginn et Aiden, mee Aiden eleng geet net duer. Ech hunn et och gesot, och Leit mat engem klengen Akommes mussen och wëssen, datt se hiren Deel dozou musse bäidroen. Et muss dat Ëmdenke muss stattfannen, dat, dat gehéiert einfach dozou. Mee mir si wierklech drop beduecht, datt mer keen op der Streck loossen, wierklech vum Klengste bis de, bis dee Gréissten op der sozialer Leeder oder bis deen Héchsten op der sozialer Leeder. Mir huele jiddweree gäre mat an ech menge wierklech, datt mir als Politiker wierklech heiansdo eis Träppche mussen erofklammen an et an engem verständlechen, an enger leichten Sprache, wéi een et esou schéi seet, un d'Leit weidergi fir datt jiddweree sech dat aus där Informatioun kann eraushuelen, wat fir hien, wat fir hie wichteg ass. Den eenzegen Discours, deen an der Demokratie funktionéiert, ass dee participativen. A fir kënnen eppes ëmzesetzen, mussen d'Leit och mat op de Wee goen. Also eppes ass evident, eng Demokratie kann nëmmen gutt fonctionnéieren, wann een jiddweree mat an d'Boot hëlt, dat heescht de Bierger mat abezéien an dee Prozess ass immens wichteg. D'Sensibiliséierung ass awer och immens wichteg. Dat heescht, mir mussen all Dag net negativ iwwert déi ganz Problematik schwätzen, mee mir mussen awer dem Bierger ëmmer erëm rappeléieren, datt en awer och eng gewëss Verantwortung huet. Deen Eenzelen huet eng Verantwortung, jiddweree vun eis muss hëllefen, och säi Beitrag ze leeschten. Mee, an ech hat Iech jo virdrun och d'Beispill gesot vun vun der Installatioun vu Photovoltaik op den Diecher, datt natierlech do eng Rei Leit ginn, déi aus sech dat net kënne finanzéieren, déi kann een net lénks leie loossen. Ech hat Iech jo gesot, datt mir d'Iddi hunn, datt de Staat e Virfinanzement mécht. An dee Moment weise mer jo ganz kloer, mir wëlle keen. op der Streck loossen, mir wëlle jiddweree mat abannen. Et kann nëmmen esou fonctionnéieren. Allerdéngs gëtt och ëmmer gesot, Dir hutt elo vu gréngen Ideeë geschwat, gréng gëtt deier. An do ginn et awer net Leit, Leit, déi sech dat net alles leeschte kënnen. Mir mussen och un déi méi Akommesschwaach an der Gesellschaft denken. Hunn déi Gréng do och Ideeën? Also ech hat virdrun dat Beispill uginn mat mat der Précarité énergétique, also do ginn et extra Subventiounen. An och wat d'Renovatiounen ugeet, do si mer amgaangen drun ze schaffen, fir effektiv fir fir déi Ménagen, datt een Saache virfinanzéiert, fir datt si herno just mussen e klengen Akomm, also en klengen Ënnerscheed un bezuelen un Baumaterialien fir d'Isolatioun. Also de sozialen Aspekt ass och, wa mir eng gréng Partei sinn, heescht net, datt gréng net sozial ass. Dat ass absolut sozial an ech mengen eent vun vun eisen, also vu mengem Kärthema, dat ass Logement an Logementspolitik ass Sozialpolitik. Also mir sinn ganz aktiv an der sozialer Politik an natierlech ginn déi Leit net net vergiess a mir schaffen extra Kritären och fir déi Leit ënnert d'Äerm ze gräifen. D'Transition énergétique, déi huet hire Coût, d'Installatioun, also déi Leit, déi net esou vill Suen hunn, déi däerf een och net am Stéch loossen. Dat ass am Fong, fir kënnen eppes politesch ëmzesetzen, muss een dat mat de Leit maachen, fir d'Leit. Si mussen eppes dovun hu, se mussen dat gesinn, fir datt se de Wee matginn. Wa mer wëllen, datt eis déi Transitioun an déi déi nohalteg Transitioun och vun der Gesellschaft matgedroe gëtt, da muss, da mussen se och d'Gefill hunn, ech hunn eppes dervun. Dir hutt dat grad gesot, ech si jo oft zu Bréissel, mä wann Der do an der Région bruxelloise fir eng Primm fir e Vélo ze kréien, déi kritt se och an déi ass, déi ass, déi ass zolidd, dann musst Der awer gläichzäiteg och soen, hei ech mellen, ech hat en Auto an ech, ech, dee loossen ech elo stoen. Dee konzentréiert sech op deen, déi et am meeschten néideg hunn. Well déi aner kënnen et souwisou maachen. An ech mengen, do huet een och méi Réckenhalt herno fir eng Mesure, wéi wann een, wann een dat just mat der, mat der Géisskan mécht an en fin de compte se just déi eng Halschent vun der Gesellschaft, déi sech et ka leeschten, fir dovun ze profitéieren. Dir hat virdrun och scho gesot, et ass ganz wichteg, wann ee Saache wëllt ëmänneren, datt een d'Leit mat deelhuele léisst. Absolut. An ech mengen, do ass eise Programm vun der energetescher Sanéierung e ganz gutt Beispill, wou een ëmmer Modeller muss fannen, wou ee seet, dat wat Der all Mount zeréckbezuelt vläit fir den Investissement, deen d'ëffentlech Hand fir Iech gemaach huet, dat ass, dat ass liicht manner wéi dat, wat Der u Chargen agespuert hutt, soudass een am Fong pro Mount ëmmer e klengen e klenge Virdeel am Fong dovun huet, wa mer elo wierklech e Programm an der energetescher Sanéierung ëmsetzen, deen dann och eis giff dozou hëllefen, an dat ass och eppes, wat d'Leit konkret dovunner hunn, datt mer elo net am Hierscht déi ugekënnegt, vum Patronat ugekënnegt 4.000 Chômeuren am Bausecteur kréien, mee dat kënne mer opfänken, wa mer elo Décisioun huelen, esou e Programm duerchzeféieren, well da brauche mer déi Leit direkt fir d'Energiesanéierung, och wa se vläicht elo e bësse manner gebraucht ginn, fir Haiser fäerdeg ze bauen. Wat mer awer brauchen eventuell ass, fir d'Leit d'Klim ze ënnerstëtzen, Dir hat et och scho virdrun ugedeit, déi Leit, déi op den Auto ugewise sinn, déi sech dann eben, do ginn ech dovun eraus, dass den adr och fënnt, dass een do soll Iwwergäng schafen, dass. Also do kann ee sécherlech Iwwergäng, et gëtt jo, et si jo och elo Modellen nogeduecht iwwer esou en ökologesche Leasing fir Elektroautoe fir Leit, dass se net dee ganze Kapital plötzlech erageheie mussen. D'accord. A virun allem wichteg ass och dann, ginn ech dovun eraus, d'Leit mathuelen. Well fir eppes kënnen ëmzesetzen politesch, muss een d'Leit dovun iwwerzeegen, dass se mat op de Wee ginn. Wenn ech eppes octroyéiert kréien, da sinn ech éischt mol dogéint. Wenn ech awer eppes proposéiert kréien, da soen ech, ah, loosse mer mol kucken. An dowéint soe mir ganz kloer, mir mussen de Leit de Wee proposéieren, awer mir mussen och respektéieren, wa se de Wee elo direkt net mat äis goe wëllen. Wa mer dat mol als Staat do mam gudde Beispill virginn an dat anert esou förderen, datt et och sozial verträglech ass, da maachen ech mir als adr keng Suergen, datt mer d'Klimakris net gemeeschtert kréien. Gemeeschtert kréien, wëssend, datt mir zu Lëtzebuerg déi kleng Waasserdrëps sinn an engem grousse Becken. Ech huelen ëmmer dat Beispill, a Brasilie brennt den Dschungel, all Déiere flüchten an nëmmen e Kolibri, dee flitt zeréck mat enger Drëps Waasser. An du soen d'Déieren all, du verbrenns, wat méchs du? An mat denger Drëps Waasser kanns du guer näischt erreechen. An da soen ech, oder de Kolibri seet, mat där Drëps Waasser muss een ufänken. A wenn ech net ufänken, wee fänkt da soss un? An dowéint hunn ech och Elektroauto. De Komm, mir sinn all e Kolibri. Merci, Här Schoos.